Craigslist. Fui in akele sa. Fui in akele sa. Fui in akele sa. Cad é seo is cúpán lán é. Cad é seo is ballard é. Is ballard é. Cá bhfuil an cúpán lán? Cá bhfuil an cúpán lán? Tá an cúpán lán an mallard. Tá an cúpán lán an mallard. Ó bhfuil an cúpán lán an mallard? Ó bhfuil an cúpán lán an mallard? Tá. Tá an cúpán lán an mallard. Cá bhfuil an cúpán lán? Cá bhfuil an cúpán lán? Tá an cúpán lán in aice leis an cúpán fáilimh. Tá an cúpán lán in aice leis an cúpán fáilimh. Cá bhfuil an cúpán fáilimh? Cá bhfuil an cúpán fáilimh? Tá an cúpán fáilimh faoin mallard. Tá an cúpán fáilimh faoin mallard. Ó bhfuil an cúpán fáilimh faoin mallard? Ó bhfuil an cúpán fáilimh faoin mallard? Tá. Tá an cúpán fáilimh faoin mallard. Ó bhfuil an cúpán fáilimh an mallard? Ó bhfuil an cúpán fáilimh an mallard? Níl. Níl an cúpán fáilimh an mallard. Tá an cúpán fáilimh faoin mallard. Ó bhfuil an cúpán lán faoin mallard? Ó bhfuil an cúpán lán faoin mallard? Níl. Níl an cúpán lán faoin mallard. Tá an cúpán lán an mallard. Cad atá sa chúpán? Cad atá sa chúpán? Tá té sa chúpán. Tá té sa chúpán. Ó bhfuil té sa chúpán? Ó bhfuil té sa chúpán? Tá. Tá té sa chúpán. Tá té sa chúpán. Cad é seo is cúpán é. An cúpán é? Se is cúpán é. Cad é seo is té é. Is té é. An té é? Se is té é. Cad é seo is cúpán té é. An cúpán té é? Se is
cúpán té é. Cad atá sa chupán? Cad atá sa chupán? Tá té sa chupán. Ó bhfuil té sa chupán? Ó bhfuil té sa chupán?